ចាំចិត្តគំនិតគឺជារឿងចាំបាច់សម្រាប់យើងម្នាក់ម្នាក់ពីព្រោះបើយើងមិនបានរៀបចំការគិតនឹងឲ្យបានមានរបៀបរៀបរយត្រឹមត្រូវទេវានាំឲ្យមានសេចក្តីទុកច្រើនណាស់ក្នុងរឿងរ៉ាវក្នុងជីវិតនឹងមានរឿងល្អឬមិនល្អរឿងគេរឿងយើងដូច្នេះបើយើងមានបច្ចេកទេសក្នុងការគិតនឹងឲ្យបានត្រូវអានឹងយើងមានសេចក្តីសុខច្រើនណាស់ហើយបើយើងប្រដាតប្រដោយឲ្យចិត្តនឹងវាលួងនៅក្នុងអំណាចនៃការខឹងក្រោធការច្នៃឈ្នានេះជាបាទនឹងចិត្តនឹងឯងដែលវានាំឲ្យយើងមួម៉ៅក្តៅក្រហាយមិនមានសេចក្តីសុខទេអញ្ចឹងសួរថាតើយើងរៀបចំចិត្តគំនិតនឹងយ៉ាងម៉េចដើម្បីឲ្យយើងនឹងមានសេចក្តីសុខនឹងអត់មានពីណាមកជួយគិតយើងទេវាមានតែយើងជួយមានតែយើងនឹងចាត់ចែងការគិតឲ្យខ្លួនឯងអ្នកដទៃអាចជួយណែនាំប្រាប់ប្រែប្រដៅអ៊ីចឹងបានបញ្ហាមួយគឺរឿងបញ្ហាការផ្ដោតសេចក្តីសង្ឃឹមឲ្យខ្លួនឯងបើយើងកើតមកយើងបន្ទោសតាម៉ែយើងបន្ទោសតាឪយើងបន្ទោសថាសុខទេសនឹងវាពិបាកណាស់វាអាក្រក់ណាស់ហេតុដូច្នេះយើងអត់មានពេលបានរីករាយអត់មានពេលបានប្រឹងប្រែងតស៊ូគេថាយើងមើលទៅចំណុចខ្វះខាតក្នុងជីវិតនឹងរហូតចឹងទៅយើងឃើញកំហុសរបស់មនុស្សយើងឃើញកំហុសរបស់រឿងរ៉ាវឬក៏អ្វីៗដែលមានជុំវិញខ្លួនយើងហ្នឹងហ្នឹងมันជារឿងមួយល្អសម្រាប់យើងទេយើងបន្ទោសយើងខឹងមួម៉ៅអ្នកប្របាក់ជាងគេអ្នកមួម៉ៅអ្នកមិនសប្បាយចិត្តគឺខ្លួនយើងផ្ទាល់តែម្ដងមកថាវាយើងកើតជាមួយម៉ែឪក្រប្របាក់ឡើងថ្នោតធ្វើស្រែហើយយើងទៅបន្ទោសគាត់មិនគាត់ធ្វើស្រែមិនគាត់ឡើងថ្នោតហើយសូត្រទៅបន្ទោសអញ្ចឹងវាបានអីបើគាត់វាអញ្ចឹងទៅហើយយើងមកកើតជាមួយគាត់នឹងគាត់ក៏បានហើយយើងមកកើតជាមួយដែរឥឡូវយើងជារឿងធម្មជាតិយើងកើតមកចាំម៉ែឪប៉ុណ្ណាក៏យើងទទួលរ៉ាប់រងប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែត្រូវមានសេចក្តីសង្ឃឹមមានការតស៊ូក្នុងជីវិតថាឈូកវាដោះចេញពីភក់មែនប៉ុន្តែពេលវាចេញជាផ្កាជាផ្លែទៅវាបានជាប្រយោជន៍ហើយមនុស្សម្នាហ្នឹងគេចូលចិត្តច្រើនណាស់អញ្ចឹងរឿងជីវិតរបស់យើងមិនមែនអតីតកាលហ្នឹងជាអ្នកកំណត់អនាគតជោគវាសនាជីវិតរបស់យើងឯងការងាររបស់យើងបច្ចុប្បន្នផ្សំនឹងបនិស័យការប្រឹងប្រែងពីអតីតមកអាចចាត់ចែងជោគវាសនាអនាគតរបស់យើងបានមានសេចក្តីសង្ឃឹមថាយើងអាចធ្វើដំណើរទៅវិថីណាដែលយើងចង់ទៅនឹងឲ្យកំណត់ទិសដៅបានច្បាស់លាស់ហើយប្រឹងប្រែងក្នុងបច្ចុប្បន្នកុំដាក់ធុរៈកុំអស់សង្ឃឹមព្រោះជាជួបរឿងលំបាកយ៉ាងម៉េចអត់លុយចាយគេស្ដីឲ្យគេថាឲ្យឬក៏ថាមានអវយវៈមិនគ្រប់គ្រាន់ពីការពីកិនយ៉ាងណាប៉ុន្តែមានសេចក្តីសង្ឃឹមនឹងជារឿងសំខាន់ណាស់មនុស្សយើងបើអត់បាយអាចរស់នៅបាន30ទៅ40ថ្ងៃហើយបើអត់ទឹកអាចរស់នៅបានដល់មួយអាទិត្យបានស្លាប់ហើយបើអត់ដង្ហើមអ្នកថាលឹបទឹកអ្នកអាច4 5នាទីអានឹងស្លាប់ប៉ុន្តែបើមនុស្សអស់សង្ឃឹមវិញតាមនាទីលោតទឹកសម្រាប់ខ្លួនស្លាប់តែម្ដងអញ្ចឹងរឿងសេចក្តីសង្ឃឹមក្នុងជីវិតនេះជារឿងចាំបាច់យើងត្រូវផ្ដល់កម្លាំងចិត្តឲ្យខ្លួនយើងកុំទម្លាប់ស្ដីបន្ទោសឲ្យមនុស្សជុំវិញខ្លួនយើងជាពុកម្ដាយជាបងជាប្អូនជាគ្រួសារឬក៏កុំទម្លាប់ស្ដីបន្ទោសបរិស្ថានជុំវិញបរិស្ថានជុំវិញគ្រួសារទាំងអស់ជាមូលដ្ឋាននៃការអភិវឌ្ឍខ្លួនយើងគួរតែមានសេចក្តីដឹងគុណថ្លែងអំណរគុណដល់មនុស្សទាំងអស់នោះដល់បរិស្ថានទាំងអស់នោះពីព្រោះយើងបានដោះដាល់នៅកន្លែងហ្នឹងបើទោះជាថាខ្វះខាតមិនគ្រប់គ្រាន់យ៉ាងណាក៏ដោយជាងយើងជាមនុស្សសំខាន់ដែលត្រូវទទួលខុសត្រូវក្នុងការអភិវឌ្ឍខ្លួនឯងផ្ដល់សេចក្តីសង្ឃឹមឲ្យខ្លួនឯងសម្លឹងឃើញពន្លឺភ្លឺស្វាងក្នុងថ្ងៃអនាគតយើងគិតថាយប់វាមិនចេះទៅយប់រហូតទេវាមានពេលដែលត្រូវប្រតិរះមកជីវិតយើងយ៉ាងណាក៏ដោយពេលខ្លះវាជួបវិបត្តិបញ្ហាស្មុគស្មាញប៉ុន្តែជីវិតនឹងវាមិនអាចជួបតែរឿងអញ្ចឹងរហូតទេវាមានពេលឱកាសដែលជួបរឿងល្អឬក៏ការ
à cọ nắng với tơ sai bạch tơ dụng bày tập bè cái chế chi mình cũng đọc tập một tờ ngay cả chế nó có việc rồi luật bạch tơ chẳng hạn chẳng cũng ao đi cặp mục ngất ở miền phơi đào tua chó chỉ vật nâng smoke smile tơ nam mình rủi anh chẳng vừa kết từ đường thương mình ở sân bay park si sri nhi ôn bon lên khoa lại từ ngóc phòng chỉ vật nâng khá đó chỉ vật nâng bỏ chào từ tê tại chẳng cá điệp chăm chất cùng lịch nâng chỉ đường sầm khắn dương chỉ đẹp từ tu khổ tử không cá đo cầm lặng chất ở cùng những hay điệp chấm rộ mà nụ ná đây dương kết tha chìm nụ để ai đó cầm lặng chất ở dương thôi đừng nào từ một ca sẽ cục mất chỉ rương tầm khả năng bởi dương vô sắp chuột thực chọc cam lý với đường thùng phần cam này bây giờ được vô vô sắp chuột thực chọc và học với thùng phần và học này ngày nay dương sẽ cục mình được tới chỉ vật ai thư xoáng và bây giờ được mình được khó đai không chỉ vật bởi dương dương ai miền cụ thạ không chỉ vật nâng được dự rương và bạn dịch trời cho mùi tê và tòa đại diện đàm dùng cái này thông tin mình lược về chương trình đấy còn là thà កត្តាពីរដែលសំខាន់គឺការសេពគប់មនុស្សនៅខាងក្រៅនិងការពិចារណានៅខាងក្នុងធម៌លោកប្រពាក្យមួយថាសពុរិសោសង្សេវៈគឺថារើសមនុស្សត្រូវហើយនឹងយោនិសោមនសិការៈគឺការចេះឆ្លាតវៃត្រិះរិះពិចារណាភាសាអង់គ្លេសហៅ critical thinking អានឹងជារឿងដែលអាចអភិវឌ្ឍយើងខ្លួនយើងនឹងឲ្យបានរីកចម្រើនទៅបានតោរបស់អ្នកតន្ត្រីនឹងមកជាមូលដ្ឋាននៃសេចក្តីទុក្ខរបស់យើងក៏បានដែរយើងអាចខឹងយើងអាចជាបតិចប្រសាតទៅវិញប៉ិនសួរថាតើយើងចំណេញបានអីពេលយើងខឹងអាហ្នឹងយើងទុកមួយហើយយើងជាបតិចប្រសាវាជារឿងអាក្រក់មួយទៀតរបស់យើងតើគេអាក្រក់អាហ្នឹងវាជារឿងរបស់គេអាក្រក់ដែរប៉ុន្តែពេលយើងភ្លេចខ្លួនយើងអាក្រក់ជាមួយគេដែរបើយើងអាចគិតឲ្យត្រូវជាងនឹងបន្តិចថាគាត់មិនដឹងបានជាគាត់និយាយអញ្ចឹងឬក៏យើងខុសមែនបានជាគាត់និយាយអញ្ចឹងអាហ្នឹងរៀនទទួលការពិតអញ្ចឹងទៅហើយកែប្រែបើយើងគិតថាយើងមានចំណុចខ្សោយកន្លែងនឹងខុសមែនហើយបើគាត់និយាយទាំងមិនដឹងរឿងហើយគាត់ចេះតែនិយាយយើងព្យាយាមរោវិធីសាសនាដើម្បីនិយាយជាមួយគាត់ដោយស្រួលយើងអត់ខូចចិត្តទេយើងនៅតែល្អដដែលហើយយើងជួយកែមនុស្សនឹងឲ្យល្អតាមរយៈការចេះអត់ធន់របស់យើងហើយការណែនាំរបស់យើងអាហ្នឹងហើយប៉ុន្តែមួយទៀតនៅពេលដែលយើងចង់កែគេហើយគេមិនកែតាមយើងមិនធ្វើតាមយើងហើយយើងខឹងអាហ្នឹងជារឿងចំណុចខ្សោយរបស់យើងណាអញ្ចឹងរឿងគិតរឿងត្រង់ហ្នឹងមួយទៀតណាត្រង់នឹងមួយទៀតគឺថាបើយើងចង់ឲ្យគេល្អហើយដល់គេមិនល្អស្រាប់តែយើងទៅខឹងគេយើងខ្លាចទៅជាមនុស្សអាក្រក់ដែរគឺដោយសតចិត្តដោយសន្តានចិត្តល្អបរិសុទ្ធយើងឃើញចំណុចខ្វះខាតរបស់មនុស្សយើងចង់ជួយកែចំណុចមិនល្អហ្នឹងហើយបើគេមិនធ្វើតាមការណែនាំរបស់យើងអាហ្នឹងជារឿងរបស់គេរឿងយើងប្រឹងអរតភាពប៉ុណ្ណឹងហើយយើងមិនអាចទៅកើតទុកដេកយំសោកសៅដោយសារគេមិនស្ដាប់យើងហ្នឹងឯងអាហ្នឹងវាជារឿងល្ងង់ខ្លៅបង្កើនទុកឲ្យខ្លួនឯងវិញឯងចំណុចមួយទៀតតាក់ទងនឹងរឿងការរៀនត្រេកអរជាមួយនឹងភាពជោគជ័យរបស់អ្នកដទៃអ្នកខ្លះឃើញគេបានលៀបឃើញគេបានយល់ឃើញគេបានឡើងឋានៈឃើញគេបានឡើងប្រាក់ខែហ្នឹងចិត្តក្នុងក្មួយខ្មាញ់ចំណែនអូវាមិនសមទេអានឹងវាអន់ណាស់មាននឹងវាអញ្ចេះវាអញ្ចោះហើយយើងកើតជាសេចក្តីចំណែនគួរខ្មាញ់នៅខាងក្នុងហើយវាបង្កើតនៅភាពរកម្មចិត្តនៅក្នុងវាមិនសប្បាយចិត្តទេផឹងផឹងញញឹមខ្លះទៅពេលខ្លះទៅញញឹមទាំងសោះក៏ក្រោះប៉ុន្តែយើងគួរតែគួរញញឹមគួរផ្ដល់សេចក្តីស្រឡាញ់គួរផ្ដល់ការលើកទឹកចិត្តដល់មនុស្សដែលទទួលបានជោគជ័យក្នុងជីវិតនឹងរឿងល្អរបស់អ្នកដតីយើងមិនគួរយករឿងល្អរបស់អ្នកដតីមកបង្កើតទុកឲ្យខ្លួនឯងនឹងគឺជាភាពមិនឆ្វិនវៃឆ្លាតរបស់ចិត្តរបស់យើងហើយយើងមិនទម្លាប់រៀនអបអសាទររៀនដល់ការលើកទឹកចិត្តរៀនសរសើរចំពោះភាពជោគជ័យជាមួយខ្លាំងរបស់អ្នកដតីនេះជារឿងចំណុចល្អមួយ
bởi dương khơi kia là ó dương sợ xa cái dương lúc tất chất kia sợ xa cái lúc tất chất kia mình men không nay bị chai đầm bay ban ấy vì nè nâng nghe đầm bay ai nè nâng phẳng phải thôi là ó tiết đầm bay tùm lọt chất bay dương ai sợ bái nâng nâng chuộc chơi bằng là tay dương sang sang bất tập hiệp mùi đó là ó dương sang sẽ sọc cho bạn khuôn ai ấy miền pho bị giỏi sẽ mẹ ai nhà là tay nâng bàn prang prang thường bữa là ó hay chia mà nuôi lõ đây chia mà nuôi đại kia cho chất chia thom mà đá đây nuôi dương cho chất ở kia lực kết kẹp cho chất ở kia xa xa chấm nói ở đây để khuôn anh miền thật là ổ nâng chẳng chỉ rương rương sầm khăn á hay rương dương tùm lốp dương dương bà tha chất nâng về mình toàn long tha ốp ô xa tê à xa tô kê tại sma sma tê cứ prang prang tùm lốp prang sợ gì nhâm prang dây mau bong lõ nà bong bà kai nà bong xóm nà bong prang prai mẹn tên anh chẳng tư à xóm chùi ốp ô xa tô xóm chùi bố bong hay tùm lọp chẳng ai tùm lọp nâng chìa rương mùi lọ đai thừa ở dương nâng á sẵn bãi chật khuôn ai bê na bê ngay kroi mô dương khơi nẹ đợt tây na ban sọc ban chùm ra ban mi ban pra ban rô si miên ban dương sẵn bãi chật đà và cá na sẵn bãi chật khuôn dương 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 xa và ca sẵn bãi nâng đá mà nụ đài tự tu bị xâm đầy bà dương nâng tiết nâng chỉ rương môi sầm khăn chúng nói sầm khăn môi tiết cứ miền mà lúc khác thôi như mình bình chặt đẹp như miền đồng non tròn chuối ấy sẽ phải là nâng thôi đứa chỉ sao cười nè khác nâng chỉ mà lúc đại dương chỉ côn sao bỏ dương đại dương prang prang chuối nó sẽ phải tập lọc tới chỉ rương mưa nghỉ mình do cho tục đạo mình cổ rộp mình ao tầm lại dương hay bây giờ mình check kết ra giường mua ma giường khăn na hết ấy ban việt thư chân anh khổ vi anh chui vi mà cơ cô hay mấy cổ viết thư đối chỉ miền đăng quân ấy anh miền quân sai ấy mùi vi viết tới chỉ rương cát mua ma lại cả hai mua mòn khăn chặt ở giường giường thường mạnh đầm bay đã sai tành hà nâng ạ dù thời giường mua ma lại cả hai dễ đầm kể tới nhà nâng cai phai chỉ rắc tới chỉ rương đăng côn đăng khâu đăng trời quỳnh bàn để ở tì mình ai bàn tì chẳng chỉ rương muối sầm khăn để dưỡng trời riêng tự tu vô cà bích hơi rương rai chúng ta về kha mình chỉ rương thông bà má này vấn đề đời xa cầm hăng này để thuở rương nâng thông ô bà má thà kê mình bằng hai ca cờ rục kê mình sầm pè kê mình chìm đẹp xuống rướng tu mùi để còn là thà kê mình để nhầm đã kê mình sầm pè kê mình bằng hai ca cờ rục ở dưới rướng nó tập bánh năng thế bánh thái à cầm hăng lên càng khăn bè đồ bà dưỡng vô bằng rí rướng nó ở việt tây chỉ rướng tha nó mình nuôi nó về à cọ nó viền che viền cho ăn không anh chắc là anh nó về hạ đôi chỉ thà à, lương việt tu chê bánh ta giờ sang mà che tới vì trẻ thông à rương nó vì tôi thì còn là kê mình lược đại dịch bè chuôn cá cái lục quân tới chuôn cá kê mình bán khơi dương anh chân tự à nó dương Obama chân cho và nó vì mình được khác vì à cái tay nhiều chân mềm và tay bởi dương chỉ muốn lỗ bởi dương chỉ muốn cái kết mềm tê nó đó sẽ cái khăn cao chân tích hay chút bậc can là rương kê mình có rụp năng mang tích chọt món rương năng rương nó sầm khăn mèn tên rương nó cứ rương dương xoay rộ sự ấy sọc ở khuôn ai rương nó rương dương bậc cài kịch rương nó dương chân này rồi chùm nếp na đây là ồ ồ mà thả bà dương đà chô từ khăn ông bầy dương chào dương thật cả ồ hay ồ cả phúc dơ mọt đốt một cao xuống từ dương dơ mọt thủ ấy giống như ở đã ồ nát để ai dơ mọt đốt cao tới bà này giá nát rương ra khăn ông bị phúc lụ nên miền rương chả ra nát để dương để ai thừa dư cải tục bản tâm này dương dư trái tới chìm được chát rất dư rương na để nó mà dương ai sẽ bài chất bản hai bên thang chụp rương na để mình sẽ bài chất nhé cắt là nâng chào cắt là nâng chào dương chi sầm khăn lòng phát cứ dương chân chất khuôn anh chân chất khuôn anh cứ chìa rương mà hai chi chùm nè thông mềm tên khăn ông chỉ vật không chạy chỉ vật bài dương nâng để dương chi dương trời trời dư cho nó bạn à rừng na để thả rừng tú chứ mà bị chào tới hay độ cầm hàng chánh độ ca rừng bay chập tôi cầm hoa rồi bạn đừng chánh rừng nó rừng tú phải thì chỉ bạt rừng hay rừng thông biết tập lọc mà chỉ rừng tú bên chân chỉ rừng quay lại bằng cả cái bài gì chia phục này sẽ ở đây sóc được cơ sự ấy tục trong chỉ vật nào và dương chỉ kết tới dương miễn sự ấy sống chờn và dương kết kho tìm nấu dương miễn tục chờn nè nè khá tận đạo chất ở
រស់នៅក្នុងអតីតកាលវិបាកស្មុគស្មាញសោកស្ដាយវិប្រតិសារីអ្វីដែលខ្លួនធ្វើខុសបន្ទោសខ្លួនឯងថាមិនគួរអញ្ចឹងសោះមិនគួរទៅភ្លើងនឹងសោះមិនគួរសម្រេចចិត្តអញ្ចឹងសោះប៉ុន្តែរឿងនោះវាបានកន្លងផុតទៅហើយហើយវាខុសទៅហើយហើយដល់ពេលយើងយកមកគិតយកមកសើរឿងឡើងវិញវាកើតទុកយើងនឹងបន្ថែមទៀតទៅកាលណារំលឹកដល់រឿងហ្នឹងតាំងទឹកភ្នែកតាំងពិបាកចិត្តតាំងសោកសំរេងអញ្ចឹងអ្នកហ្នឹងអត់មានសម្មាសតិឯភាសាក្នុងធម៌មានន័យថានឹករលឹករឿងខុសដែលនាំឲ្យកើតទុកយើងបង្កើតទុកឲ្យខ្លួនឯងម្ដងទៀតដល់ពេលយើងខុសហ្នឹងយើងទុកម្ដងហើយដល់ពេលយើងរំលឹកអារឿងខុសហើយយើងកើតទុកជាមួយវាទៀតយើងបង្កើតទុកជាមួយវាហ្នឹងបន្ថែមទៀតអញ្ចឹងដើម្បីឲ្យយើងធ្វើដំណើរទៅមុខវាឧបមាដូចថាយើងជិះកង់អញ្ចឹងយើងត្រូវតែសម្លឹងទៅមុខហើយទៅកាលណាយើងឈប់ហើយយើងត្រឡប់មករស់នៅក្នុងអតីតកាលវិញកង់ហ្នឹងវាអាចដួលអញ្ចឹងត្រូវតែធ្វើដំណើរទៅមុខជានិច្ចមានសេចក្តីសង្ឃឹមប៉ុន្តែកុំឲ្យបារម្ភពេកនឹងអ្វីដែលកើតឡើងក្នុងអនាគតតិចវិញចេះទៅតិចវិញចោះទៅសម្រេចចិត្តទៅវាស្មុគស្មាញវាសង្ស័យគួរទៅផ្លូវនេះឬក៏ទួទៅផ្លូវនោះហើយចុះមិនដាច់ស្រេចទេតិចតិចយូធ្វើអញ្ចេះតិចទៅធ្វើអញ្ចោះមួយថ្ងៃចង់រៀនពេទ្យមួយថ្ងៃស្អែកឡើងទៅចង់រៀន marketing វិញណាហើយដល់ចង់វល់វល់ហើយកាលណាអារម្មណ៍វាវល់វល់អញ្ចឹងសន្តានចិត្តហ្នឹងมันបានដឹងណោមិនដឹងណោយើងនឹងឯងយើងនឹងឯងអ្នកពិបាកចិត្តអ្នកស្មុគស្មាញចិត្តជាងគេរៀនសម្រេចចិត្តរៀនសម្រេចចិត្តឲ្យបានប្រកបវិជ្ជាហើយដែលសម្រេចចិត្តមិនប្រកបវិជ្ជានោះដោយសារយើងមិនទម្លាប់មានស្មារតីតាមដានចិត្តខ្លួនឯងនឹងឲ្យបានមាំមួនយើងបដោចិត្តឲ្យគិតរួរវាយសម្រេចចិត្តចេះទៅវាមានហេតុផលអញ្ចឹងបានសម្រេចចិត្តចឹងស្អែកឡើងគិតថាសម្រេចចិត្តចេះទៅវាមានហេតុផលចេះបានវាសម្រេចចិត្តបានអញ្ចឹងយើងសម្រេចចិត្តត្រូវតែរើសយកផ្លូវណាមួយឲ្យច្បាស់លាស់ឧបមាថាយើងដល់ផ្លូវបត់អញ្ចឹងផ្លូវវាមានផ្លូវឆ្វេងផ្លូវស្ដាំហើយបើយើងមិនទៅណាទេវាបក់ពីគោភ្លើងហ្នឹងឯងអញ្ចឹងក្នុងជីវិតហ្នឹងក៏អញ្ចឹងដូចគ្នាបើយើងសម្រេចចិត្តទៅផ្លូវណាត្រូវប្រកបជាបជានឹងផ្លូវហ្នឹងហើយធ្វើដំណើរទៅមុខជានិច្ចហើយបើថាវាខុសផ្លូវហ្នឹងចាំយើងគិតរឿងបកក្រោយវិញហើយកុំស្ដីបន្ទោសឲ្យខ្លួនឯងថានឹងជាស្គីសម្រេចដែលយើងធ្វើតាមអ្វីដែលយើងដឹងអស់ពីសមត្ថភាពដែលយើងអាចធ្វើទៅបានហើយយើងត្រូវតែលះបង់មួយហើយចាប់យកមួយហើយយើងមិនអាចចាប់យកទាំងពីរបានទេមិនអាចទៅឆ្វេងផងទៅស្ដាំផងបានទេនឹងពីរឿងការសម្រេចចិត្តមនុស្សភាគច្រើនណាមានសេចក្តីពិបាកដោយសារការមិនចេះសម្រេចចិត្តអញ្ចឹងត្រូវមានស្មារតីទប់ការសម្រេចចិត្តនឹងខ្លួនឯងប្រមូលព័ត៌មានឲ្យគ្រប់គ្រាន់សម្រេចចិត្តគិតថាឲ្យវាត្រូវហើយបើមិនត្រូវយើងកុំបន្ទោសខ្លួនឯងពីព្រោះយើងអស់លទ្ធភាពយើងប្រឹងអស់លទ្ធភាពប៉ុណ្ណឹងហើយដូរទៅរកផ្លូវអីផ្សេងទៀតហើយជារឿងបន្តទៅទៀតកុំទម្លាប់មានការស្ដីបន្ទោសឲ្យខ្លួនឯងច្រើនពេកវានាំឲ្យយើងកើតទុកស្មុគស្មាញបន្ថែមទៀតទេរឿងអ្នកខ្លះបារម្ភពេកតើអ្វីនឹងកើតឡើងក្នុងថ្ងៃស្អែកតិចឬវិញចេះតិចលុបវិញចុះហ្នឹងជាចំណុចដែលយើងគួរកុំបដោយចិត្តឲ្យបកើតរឿងដែលមិនទាន់មានហ្នឹងអាហ្នឹងជាអង់គ្លេសហៅ don't build the case against yourself កុំបកើតរឿងដែលមិនមានហ្នឹងធ្វើជាឧបសគ្គក្នុងការធ្វើដំណើរទៅមុខក្នុងជីវិតរបស់យើងយើងមានសេចក្តីសង្ឃឹមក្នុងថ្ងៃអនាគតយើងចង់រៀនបាន PhD យើងចង់រៀនបាន Master យើងចង់បើកក្រុមហ៊ុនយើងចង់បំពេញការងារនេះបំពេញការងារនោះហើយរៀបចំផែនការទៅហើយបើមានឧបសគ្គយើងព្យាយាមដោះស្រាយប៉ុន្តែកុំបារម្ភពេកកុំបារម្ភពេកតែខ្លះបារម្ភពេកធ្វើអីក៏វាមិនកើតទេវាមានយើងមាន plan ហើយ plan A plan B បើទៅផ្លូវហ្នឹង plan A វាមិនកើតទេទៅ plan B plan C អីចឹងប៉ុន្តែដល់ពេលយើងបារម្ភពេកតិចវាចេះទៅតិចវាចុះទៅអាការងារដែលត្រូវធ្វើក្នុងបច្ចុប្បន្ននេះយើងភ្លេចធ្វើការងារក្នុងបច្ចុប្បន្នហើយយើងគិតទៅពីបារម្ភអ្វីដែលកើតក្នុងអនាគតហើយយើងអត់បានរៀបចំខ្លួនដើម្បីដោះស្រាយបញ្ហាប្រឈមមុខរាល់ថ្ងៃហ្នឹងឯងអញ្ចឹងជារឿងសំខាន់ដែលយើងត្រូវរីករាយជាមួយនឹងសេចក្តីសង្ឃឹមក្នុងអនាគតប៉ុន្តែកុំភ្លេចរៀនរស់នៅក្នុងបច្ចុប្បន្នហ្នឹងឲ្យបានល្អប្រសើរ
nâng từ chỉ vượt nâng miền cái sọc tràn hay mình sơ miền tục mùa mong không chặt tràn này cho mỗi mình chung vinh khuôn nâng chỉ rương sầm khăn nè không cả điệp chọn chỉ vượt nâng ấy chụp chế rước gặp ra chế chỉ riêng cùng lược tầm lại khuôn ai cùng lược tầm càng cùng cùng út cùng miền miền nè bằng hai như rực bằng hai sạch đồng ở kế kế mình sẽ chỉ cho chặt dương thế cái này dương út chờn lõ chiên út nâng cái thể dương phía dương rọt cho mày lõ bảo mình nó hay lược dược mốt ở kế chỉ cả lược thực chất chỉ cả xá mình men mình chơi mình chạy mình chơi mình chơi nó mày bàn bây giờ chứ vấn đề đầm bây giờ mình nó nâng prăng thưa ca mình thèm tiền hay chỉ cái tên mũi con ca sang từ mẹ từ nông lõ con mà tập hiệp chẳng bách bằng phật mình ái như dây uất khuôn ai hái hay ở cái xà lại nhé hay riêng ao tầm lại nè để thấy riêng đáp nè để thấy bàn chớn ao tầm lại cùng nên bảo kế kế miền chúng nói khác để như dây tới mình sợ tới có dương rước giờ chúng nói đại lọ giờ mà như dây tới hay bị dương chọn bạn để sai ký bạn để sai không này thầy thân cùng vậy bà hà ở kia bạn một bạn muộn rừng ការរក្សាទំនាក់ទំនងនឹងសំខាន់មែនតែនអង់គ្លេសហៅ build smooth and good relationship នឹងគឺថាជាការងារស្លាប់រស់នៅក្នុងធម៌ក៏ជារឿងមួយល្អដែរក្នុងការប្រើពាក្យសម្ដីឲ្យមានប្រយោជន៍ពាក្យសម្ដីផ្អែមល្ហែមពាក្យសម្ដីលើកទឹកចិត្តហើយលើកទឹកចិត្តនឹងគឺលើកទឹកចិត្តត្រង់ចំណុចល្អដែលគេធ្វើឲ្យប្រឹងឲ្យគេធ្វើជួយឲ្យគេធ្វើល្អបន្ថែមទៀតអានឹងជារឿងមួយល្អរួមចាំដល់ពេលដែលត្រូវដល់វេនយើងនិយាយសំនិយាយគំតម្ដៅមកគេនិយាយទុកពេលគេនិយាយឲ្យហើយសិនការឆ្លុះប្រកែកទាស់ទែងគ្នាវាយប្រហារបកទៅបកមកជារឿងមិនសូវជាបានផលប្រយោជន៍ទេប៉ុន្តែបើការជជែកគ្នាទៅវិញទៅមកដើម្បីស្វែងរកចំណុចកណ្ដាលមួយហើយទៅរៀន open mind មានន័យថាបើកចិត្តឲ្យទូលាយអានឹងជារឿងល្អផ្ដល់ឱកាសឲ្យគេឲ្យយោបល់ហើយយើងមានឱកាសឲ្យយោបល់ហើយយើង consensus យើងបញ្ចូលរួមគំនិតទាំងទាំងអស់គ្នាទៅយើងសប្បាយចិត្តទាំងអស់គ្នាហើយកុំយកចំណុចខ្សោយរបស់គេមកជាចំណុចខ្លាំងរបស់យើងហើយលើកយកមកវាយប្រហារដើម្បីបង្ហាញថាខ្លួនឯងនឹងគ្រាន់បើនឹងជាចំណុចដែលទុនខ្សោយទុនខ្សោយចិត្តគំនិតរបស់យើងពីព្រោះបើទោះជាយើងយកឈ្នះអ្នកនឹងបានក៏យើងមិនអាចយកអ្នកនឹងជាមិត្តបានដែរមនុស្សដែលប្រកែគឺយកសត្រូវជាមិត្តឲ្យបានអានឹងយើងឈ្នះឈ្នះមែនតែនឈ្នះបេះដូងរបស់សត្រូវរបស់យើងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងដែលអាចធ្វើអញ្ចឹងទៅបានវាទាល់តែយើងហ្នឹងអស្មិមានះហ្នឹងត្រូវតែដាក់ចុះហើយកុំចង់ខ្លាំងកុំចង់មានតែឯងខ្មែរយើងមានពាក្យមួយហៅជំងឺតួឯងហ្នឹងយើងអាចចេះយើងអាចដឹងប៉ុន្តែអ្នកដែលខ្លាំងគឺថារោមនុស្សគ្រប់គ្រងគំនិតខ្លួនឯងឲ្យបានច្រើននៅនឹងទើបអាចខ្លាំងទៅបានហើយមិនមែនបង្ខំឲ្យគេគ្រប់គ្រងទេឲ្យតម្លៃមនុស្សហើយឲ្យមនុស្សហ្នឹងសប្បាយចិត្តនឹងការគ្រប់គ្រងគំនិតហ្នឹងយើងជោគជ័យជាពិសេសសម្រាប់ភាពជាអ្នកដឹកនាំហ្នឹងត្រូវពេលខ្លះសុខចិត្តអ្វីដែលថាវាមើលទៅខុសឆ្គងតិចតួចយើងសុខចិត្តហ៊ាននិយាយសុំទោសជារឿងធម្មតាសម្រាប់អ្នកដឹកនាំខុសឆ្គងសុំទោសអ្នកខាងក្រោមក៏បានអ្នកខាងក្រោមអាចសុំទោសអ្នកខាងលើក៏បានហើយមិត្តភ័ក្តិសុំទោសមិត្តភ័ក្តិគ្នាទៅវិញទៅមកហ្នឹងក៏មិនខុសឆ្គងអីដែរដែលជារឿងមួយសំខាន់បង្ហាញនៅភក្តីភាពការស្រឡាញ់ការបើកចិត្តឲ្យទូលាយហើយរៀនលើកទឹកចិត្តដល់តម្លៃរៀននិយាយកុំគ្រាន់តែស្ងៀមស្ងៀមឃើញគេល្អទៅក៏ហីទៅឃើញគេមិនសូវល្អបានថាឲ្យអានឹងមិនប្រកែទេមនុស្សដែលល្អមិនមែនតលតែគេខុសឲ្យបាននិយាយទេគឺថាមនុស្សដែលល្អឃើញគេល្អជួយលើកទឹកចិត្តឃើញគេមិនល្អជួយដាស់តឿនការរំលឹកមិនមែនជាការវាយប្រហារដើម្បីយកឆ្នាញ់យកចាញ់យកឈ្នះយកល្អខ្លួនឯងឯងនឹងមិនទាន់ជាមនុស្សដែលប្រសើរពូកពោះឯងមនុស្សដែលប្រសើរពូកពោះគឺថាជាមនុស្សដែលអាចនិយាយឲ្យអ្នកដទៃស្ដាប់ហើយទ
tôi chỉ kia khóc có cái bài chất năng từ tôi bị bài dương mà đã hay nó chưa bị chơi cái tê mình ai đang từ cái khâu hay dương vậy là màu là mặn hay dương dương an từ cái khâu hay dương trớ à nắng dương khai từ chưa mình nuôi khâu từ vĩnh khâu trong là thành dưới mình score cá mình score bột cua mình score cái loại thế xã bán trầm trời riêng thì dây lọ bà tôi chỉ kê thì dây mình lọ chùm bùi dương cả đại khi em về khóa bà dương ai bấm click bán bị xâm đầy mình chư bị xâm đầy phở dương cả tục nâng ai bấm click bán cua tay bấm click vì pro bà dương rùm lắc bị nâng tới dương nôm tới cao đại thì phiệp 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 mình sẽ bài chất cho mùi nhạc nâng lăng với nhé chẳng nâng rừng bà chạy cái tên không ca kết thế bà dương ai miên sẽ rây phiệp không ca lược rộng chùm nói đây nè nâng thưa ở dương cái cả hai của bà này bắt tới xuất trận này ấy dương lược mô dương nó mà dương dây đàm tới dây ạ cọ pin nè nâng trên nè nâng cho xuất thay vì trận này nhảy xuất thả ta thưa ơi nè nâng ban lọ là nguyên tế thưa ơi tùm nè tùm nông bà dương ban và xa tế rứ có dương thì dây tới bằng cao anh tế thiệp cái cả hai rồi viên khuôn dương nâng một cuốn là chẳng cạp rạp bạp bị xâm đầy nâng chia rương xâm khá nặng mà dương thá sự đầy nên chỉ là vớt để chạm thuê bị thực hiện thu đỏ bẻ đố ở bên trên chia mà tạo tiếp bên ai ai ở mình đục nâng cao tốc chư chạp mùi khai mùi chạm rưu cổ rõ hốt mùi chì vượt của bạn này là giá bị sử đầy nè nhưng ca pra bị sử đầy vừa ở mình đục sở lanh dương của bạn vừa ở mình đục sở lanh dương chú chiệt của bạn hay cả đó sai bánh hát ca pra bị sử đầy bảo cốp đầy thực chất mê ta sở lanh ở miên có bệnh đầm bây như cây chùm nâng lừa nè nâng thế à nâng dương chục chay á dương chục chay muối cứ thay dương nè chất khăn còn ai dương chục chay tí pi cứ dương vừa ai nè nâng bài chất hay dốc nè nâng chỉ mật nâng tự chi nè của cái còn ca có sang tâm nè tâm hồn lọ chán mình nu chụp tiền nâng bánh hà muối cứ ca bị bạ xâm bài chất tha tài cụ thủ ấy nè khá cụ thể tên nơi sọc kê rồi có tên nơi mà nơi sọc dương cụ thể riêng bè rồi riêng business in chẳng tờ hay chuyên cá mà ngay sẽ mẹ chất thả thơ đi sẽ ngay láng đôi chất thả ở thơ nó ngay từ thơ nó huynh hay chlu khá nền nó không khuôn ai nữa mà đang thả cụ thể thơ ai ở bất bất cả đây hay vừa rồi vì ấy miền sẽ đây rất sắp rất sắp mình bắt luôn mình đang thả trời thừa dòng mấy bạn là ở đây nâng cụ thể dư miền cả thằng thầy bạn bắt luôn nông ca sẽ mẹ chất nâng thả ta phần này để dư cụ vô bạn gọt bà chía miền phó bà giáo trơn chiến công chí dìm chập dục đàng bì hàng mà dưỡng tại gì thay chậm thì chậm nữa mình chụp tròn ná anh đang chụp lên này cái đây mình đi rửa cái thằng luôn muối chi tục bì về bị bả nà về ai từ mốc hay về ai thẹn tật anh đang cái riêng ca sẽ nhẹ chật mình bàn chụp bàn lột mình bàn bật bật cọt năng hay trời thể hiện lên bong muối dọc mùi hay môn nâng sự mẹ chất nâng từ cực thả ta mùi nà miên phòng bây giờ chả ơn chiến mùi nà miên lọt phá lọ chả ơn chiến dương chạp vô mặt hàng nâng tới hay riêng đẹp bọn mặt hàng tiệt ở đạch cũng ai chụp kẹt chụp bình cũng ai miên dục để xa rấy hai bơ vì tệ tôn nâng nẹ đất tây xinh tiệt ủ thật dương chào tới phía kỳ mùi tiệt nâng miên cả ăn sự buồn chất dương ở vị thị xã ná sau một chiếc xe phải tu vì kê hai phần hai phải hai phần hai bờ dương đăng thật luôn dương vận ai thứ ban tháng pi tế công chi diêm đào vô pháp dạy thằng song khang với ai thứ ở para chơi thằng mình miền là tập hợp ở mẹ luôn dương hai tập nhẹ tập đồng bài dương chỉ mùi bị kì tầng song kháng mình tầng song kháng ấy bị kì bị tiện nắng mình bán là ở tê trong cả là thoại tiếp thọ miên bắt bị sao nắng cuốn ai một tòa ta cụ thu ấy rồi viên từ nơi sọc kê từ nơi sọc suy hay nơi từ riêng nơi xa rọt ở mình
ហើយវាជារឿងល្អទាំងសងខាងហើយដោយសារការសម្រេចចិត្តមិនល្អធ្វើឲ្យប៉ះពាល់សតិអារម្មណ៍ទាំងខ្លួនយើងមានវិប្បដិសារីខ្លួនឯងដែលមិនបានកាតព្វកិច្ចបានពេញកាតព្វកិច្ចបានល្អថានឹងទៅរស់នៅសុខស្វីហើយវាប៉ះពាល់សតិអារម្មណ៍ដល់អ្នកជួយយើងនៅសហរដ្ឋអាមេរិកទៀតអាហ្នឹងជារឿងមួយដែលយើងគួរតែចាប់យកឱកាសណាមួយឲ្យបានប្រកបវិជ្ជាកុំឲ្យចាប់នេះចាប់នោះមិនឈ្មោះត្រង់ណាវាធ្វើឲ្យបាត់បង់តម្លៃខ្លួនយើងផ្ទាល់ឡេដែលធ្វើឲ្យពិបាកសម្រេចចិត្តហ្នឹងពីរឿងថាមនុស្សហ្នឹងវាចង់បានប្រយោជន៍ច្រើនចង់បានប្រយោជន៍ច្រើនខ្លួនមានតែមួយមិនអាចទៅផ្លូវពីរបានអញ្ចឹងត្រូវកាត់ចិត្តឲ្យបានត្រង់ហ្នឹងត្រូវតែមានស្មារតីស្វាហាប់រឹងមាំមាំមួនហើយហ៊ានលះបង់ចាប់យកមួយទុកមួយចោលហើយមុននឹងសម្រេចចិត្តហ្នឹងគិតឲ្យច្បាស់ទៅថាតើផ្លូវណាគួរតែជាផ្លូវមួយដ៏ល្អសម្រាប់យើងដែរហើយយើងអាចបញ្ចូលផ្លូវហ្នឹងចូលគ្នាបានអត់បើថាបញ្ចូលបានជារឿងមួយល្អប៉ុន្តែបើបញ្ចូលមិនបានទេកុំព្យាយាមចាប់យកទាំងពីរទៅហ៊ានលះបង់យកផ្លូវណាមួយដែលគិតថាមានប្រយោជន៍ច្រើនជាងចំពោះករណីរបស់ខ្ញុំកណាតភាពខ្ញុំកណារើសយកការរៀនសូត្រទៅបន្តការសិក្សាគិតថាវាមានប្រយោជន៍ច្រើនជាងហើយត្រូវរកវិធីសាស្ត្រយ៉ាងណាដើម្បីដោះបន្ទុកកុំឲ្យមានការអន់សុពន្ធចិត្តខ្លាំងពេកចំពោះភាគីមួយទៀតនោះអញ្ចឹងប្រមូលព័ត៌មានសាកសួរមតិយោបល់ពីមនុស្សគ្រប់គ្នាជំនាញខ្លួនយើងយកមកវិភាគពិចារណាហើយព្យាយាមសម្រេចចិត្តតាមការយល់ឃើញរបស់យើងហើយកុំត្រឡប់ទៅលំដូរចុះដូរឡើងថ្ងៃនេះគិតអញ្ចេះថ្ងៃនេះគិតថាអាទៅនោះល្អជាងថ្ងៃស្អែកគិតមកថានេះល្អជាងហើយធ្វើឲ្យចិត្តរបស់យើងនឹងរវើរវាយច្រើនណាស់អញ្ចឹងប្រមូលព័ត៌មានបានគ្រប់ជ្រុងជ្រោយឲ្យមិត្តភ័ក្តិជួយផ្ដល់យោបល់ទៅលើជំរើសដែលយើងមានហើយយកមតិយោបល់នោះមកថ្លឹងថ្លែងជាមួយនឹងចំណងចំណុចចិត្តរបស់យើងហើយត្រូវតែមានស្មារតីហ៊ានលះបង់ជំរើសណាដែលយើងគិតថាមិនសូវជាមានប្រយោជន៍សម្រាប់យើងហើយរើសយកជំរើសណាមួយដែលគិតថាមានប្រយោជន៍ច្រើនសម្រាប់យើងហើយកុំព្យាយាមមានការសោកស្ដាយហើយគិតសាវ៉ាសំញាំច្រើនចាប់មួយណាចាប់មួយនឹងហើយបើថាចាប់មួយនឹងខុសយើងគិតថាអូការសម្រេចចិត្តរបស់យើងមិនត្រឹមត្រូវទេចាំគិតបន្តឬជំរើសថ្មីមួយទៀតកុំមានវិប្បដិសារីសោកស្ដាយឬក៏ស្ដីបន្ទោសឲ្យខ្លួនឯងឬក៏ស្ដីបន្ទោសដល់អ្នកនៅជុំវិញខ្លួនយើងដែលផ្ដល់យោបល់ឲ្យយើងអានឹងរៀបកាត់ចិត្តអញ្ចឹងបានអាចខ្លាចទីជាមនុស្សដែលមិនស្មុគស្មាញមិនសាវ៉ាមិនសំញាំហើយមិនសូវមានទុកកង្វល់ច្រើនទេគឺថាជាមនុស្សមានសេរីភាពផ្នែកខាងការគិតនឹងឈ្មោះច័ន្ទសរ៉ាន់បានសាកសួរពីរឿងថាយើងធ្វើម៉េចទៅដើម្បីឲ្យយើងនឹងមានចិត្តអត់ធន់មិនខឹងក្រោធជាមួយនឹងអំពើមិនល្អរបស់អ្នកដទៃហើយធ្វើមកលើយើងហ្នឹងជារឿងដែលកើតឡើងមានសម្រាប់មនុស្សគ្រប់គ្នាទាំងអស់យើងគួរយកចិត្តទុកដាក់ហើយមានវិធីសាស្ត្រការពារចិត្តរបស់យើងកុំឲ្យធ្លាក់ទៅក្នុងការខឹងក្រោធមួម៉ៅក្តៅក្រហាយហើយឆ្លើយតបទាំងកំហឹងកំហល់អ្នកដែលយើងត្រូវយកឈ្នះមុនដំបូងគេបំផុតគឺចិត្តរបស់យើងបើយើងខឹងក្រោធនៅពេលដែលគេធ្វើអីមិនជាទីពេញចិត្តមិនគាប់ចិត្តនិយាយឌឺដងលើសលួសឬក៏ថាធ្វើកកិរិយាមិនសមរម្យមិនសម្ដែងនឹងការកោតក្រែងចំពោះយើងហើយយើងខឹងក្រោធមួម៉ៅជាមួយអ្នកហ្នឹងអានឹងជាការចាញ់ខ្លួនឯងជាដំបូងហើយយើងអ្នករងទុកដំបូងគេបំផុតហ្នឹងគឺខ្លួនឯងនឹងឯងដោយសារកំហឹងដូចជាភ្លើងអញ្ចឹងវាដុតបំផ្លាញនៅអុសដែលវាអាស្រ័យហ្នឹងវាត្រូវភ្លើងចេញពី
chiếu về chạy chiếu về lường chạy bị ố về chạy ố à chẳng thì giờ nó cầm hăng nơi đừng chặt dưới việc đốt chặt dưới đường ai rừng ca nị dây bị mình bị ru bị xa đưa đồn rồi bỏ nhạc được tới bây giờ cứ tới vì chưa rương ở cỏ rõ bỏ nhạc được tới đi vì chưa rương nhạc được tới khăn cào tới dây ở cỏ rương ở cỏ rõ bỏ kê với ốp mà đôi thà kê vô chung một liệp một về lạ một bỏ kê mình bỏ lạ một bỏ dương bỏ nhạc bây giờ khăn mùa mà cái đại hái to tốt to đời cả khăn cào chơi cháu dương nướng dột dù nướng một bát một dương đài ghế cọ thằng dưới là cọ thằng kia thằng ngọt này dưới nó thì ai tọp to bàn chăng cho mùi nâng bị xâm đầy rồi cực thạc ca bộ sài nà mình xóm rúm dưới ai nơi thì ai tọp to đôi tức chất từ chịa sân riêng thuê chất ai từ chịa ai ngọc sân chăm tọp to cái thằng krai dịp xe nhà được nóm có chạm bạch trời tay riêng thuê chất ở đây chạy môn nâng sẽ đầy bật tố nhà được tay tụ bây thả bê khá kê thuê khó kê thuê ấy mình xong chặt bà dương chẳng bà dương xâm đàn ca kê kraut khăn mùa máu nè rồi một cuộc nâng mình bình chặt tê bà thả kê khó mên cả đời và nập tùy từ vinh riêng dây đã tường cầm lực chẳng lá đầm ơi ơi bục của nâng từ tôi vô cùng họ hỏi đã từ cùng ai của cô nâng thư cùng họ nâng to được tiệt ca ơn ơn chia sẻ dục dư là tôi cùng họ bọn nhà được tì để cái thư mà lời dương nâng có chỉ vị thị xã mùi cảnh thôi cả khẳng còn bà dương bạn đài bị khắc khi mình đăng rương bị khắc khi mình ban dịp trong chất cầm địch nó người bạn trầm trớ chẳng dây sẽ máu về chẳng ngày chẳng dương ông phải chào khá lạ bị xâm đầy nâng tới dư rương lọ vinh thế mình lúc đây mình chập cầm hộ hộ tầm nào bỏ kê nâng chê dù dù là chia sẻ ở kê nâng chì mình nuôi chất cầm hộ ná vì bố mình nuôi chất tiếp mình nuôi chất xá mình hãy thư tư rùi chế rương ká át ơn dù dù là chia sẻ đó nẹ đất thấy nâng môi chúng nói tiết đại dương trời bị chà ná rừng cả khẳng kào nâng chú ca nạc khá kênh dưới đầm bê ở dương chư chạp hay bây dương chư chạp miền này thay dương thư tam ở vậy thì cái trọng bà này nẹ đến dưới ở dương chư chạp nâng tôi được vĩnh bởi dương ai đã xa chất cũng ai khăn mùa mà đã hại bán dương chân em thằng khuôn dương khó chân em tên sở trời bà dương phong dương mưu bà sẽ mà xăm bột cho để bật tuột phía dìm thử bà bọn nhà nào có lẽ bọn đấy bọn mình đã khăn đấy ai chung mưu ta bọn tránh gồm mình bọn tránh đấy bọn chân em lỗ chân em chất bọc bọn hay chân em tê bật tuột thì phong hay đậm bay ca pi chất của mọi người luôn được không cùng hẳn nâng mà đấy chỉ đường sầm khăn nè pi diêm tạm đàn chất nâng người bàn rươi rươi chất nâng tôi chỉ thấy chất nâng lo cái đấy có đây mua mà đã cả hai một mà rồi cái thai chỉ này nên thì xin ý thôi mà đã chất rồi bỏ thật chuẩn dưới vì tại tầm miền ấy bên này trời miền smart đây nâng ca pi chất bà dương là hốt tạm đàn chất bà dương nó đủ chỉ ông cơ đẹp chùi ca pi mê của mọi miền cụ thân ảnh chẳng nhưng cả là miền chất nâng cả là liếm tới dương miền xe mạng đầy mũi tụm ô chất nhầm ta gặp hàng ngày chẳng thòi mà bị ốp mà đôi thay dương chỉ làn từ vùng sau mới làn bị bạc lươn nhưng mà rồi học sập km trong một máu rồi còn là đang lươn búp làm sẽ ôi cũng lươn về anh chẳng ngờ dương cho anh Frank tập thôi là bừa nè nhà nói chặt bà dưới nó cả là khăn vưng dân tới on chặt tới op tới mình pin chặt mùi nè nâng tới miền smart đây tiền người ô anh khăn à anh khăn tới dương cho anh Frank khăn nó có mọi người lươn về thôi đồ rắm từ cực rừng đi rừng luôn
Mùi tiết cùng kết rương Akra bà nhạc nâng cùng kết rương nhạc nâng cùng lược bịa xâm đầy bà nhạc nâng mà kết rươi rươi ta cả nào kết bị nhạc nâng kết bị bịa xâm đầy trước cài cả bà nhạc nâng thừa dưỡng cái này cả hai à. Dưỡng mình sọc tê vì bố dưỡng nực tới về cái đài về mình xong chẳng về mình trơn dậy chẳng hai ai độ clear mà dẹp về sân tục mẹp dương vị trà ná hay chuông ca rương nó việc tôi tiếp vận tại đại sa cầm hắn với bờ mồ và đông rương xem tiếp về châu này tới vị tới chữ rương thông ở rương còn là tha kinh dây vị hiện chico mà mắt chẳng hay dương xòm à, cai vị ca vị môn mò phô à, cai vị sầm đây vị môn mò phô của rương nó tới chữ rương thông chẳng thôi thôi pê thôi thôi cào tích hay ở địa xa chật như ngày nâng nó hay ngày cái ai như vậy mình toàn hụt bìa đá đầm bay bằng hai vì ở đây thì dân trong prap kỹ năng hơi miền mê ta chật rưỡi rưỡi tờ cao dài mê ta chật nâng coi như thế nào mình xa cầm hăng đây một chỗ kênh cái đấy ngược là bị kênh cái đấy rưỡi của thả một đường thua từ nào từ này cái đấy sai mê ta chất sống mới sọc sạc tăng o miền sức ấy sọc sống mới sọc sạc tăng o pra chạm bì sức ấy tục dìm sai tư sọc sạc mình đi từ khẳng lương trong lịch cả thường chương vốn thực chất nó bị chạy tới về đối thảo bộ quan cà phê phản đầy ozone sự tỏ ozone về khăn những bật lưu bật tịch máu về tục bàn nhà nó chất và dưỡng cả nà mình mê ta krah tới ở tiếp buộc hàng cầu bị đứt đòn rồi cái thà vậy để mình xong đùm nồng nữa vì mình sẽ bắt bỏ đó chất bài dương khăn về dây bị buộc cầm lăng này mê ta rồi có cầm lăng này sẽ mà đây nữa với khăn rừng đi mình ai miền tham mà crop lệp chịu bao chung ngư cầm hàng nâng bàn bạc tế vì trở ca asrai sẽ tệ mà đây nâng ca chỉ mà mê ta nâng rươi rươi chịu bị chăm hay bệnh nhà cả kịch tre đi rương Paul bị bạ này cầm hăng hay nâng quân bị giỏi này cả ở thôn nâng cả cho người ta hay tất cả về lý cha là bị ọp rùng khuôn ái tạm năng khuôn ái bàn cha hơn tới cầm rật này cầm hăng nâng thôi hay dương ban sẽ sọc cha đã nâng cả na cầm hăng mình sẽ biến được không chất bỏ dương bàn sự cái sọc nắng miền chúng nói khác để dùng cụ product bạn từ tìm mũi khi trẻ chạy mình lại cái này từ mình màu miền ấy cùng lẽ tục hộp tầm lẽ ái à chui cái bán của chui tới cái bưng bô rô rồi cả rồi cứ tha ở chui cái càng nghe này cái càng nghe nốt nắng dương à chui bán của chui dương cùng cầm nành từ vừa từ cái này dương cầm nành mà lúc mình sẽ chui chặt đi ai đã bị dương miền tục thể dương phương phơ rô kê vinh mà đó à, kê có mình sẽ chọn chui dương đài rồi bởi cái chui đang từ tòa chẳng có tiền chất bạn chất đại tử lý chạy tùm lệch tiền là nhẹ tay ca chạy tùm lệch tiền ấy về ở à, miền ấy thầy khát bằng cái về miền chùm nành thay chùm nành mũi toàn thay dương à, rẽ xa mật phía bàn lõ cho mùi bộ quân nâng cho mùi mật thẻ thằng ở khả năng dưỡng cái chỗ chất dưỡng cái dưỡng lành cái cho mà làm được để chất lấy cái dưỡng lành thì bắt đầu bị ổ lùi ổ cả của bật men bắt đầu bị xâm đáy nơi thực chất đó là ổ bói sật hơi chìm nút bà cốp đòi bọn chất bọn trờn hãy bọn nó chui dưỡng với nhé vì mình cái miền tục thật đẹp dưỡng miền tục thật đẹp ấy kia ai chui dưỡng với dưỡng men trọng mà là cái chui với nhé bắt đầu vì chỉ phát bọn này từ từ ba mà vinh năng thì thầy chỉ chạy một đại tiếp pi vừa bè bị xong đây nó người ban xong rung cùng ăn được luôn ai thông cùng ăn được luôn ai cha vừa à mừng rước khang luôn ai miền nam ná chứ ai vừa tập buồn nắng chỉ đây bắt tu à với cái chữ chập nắng cái á chỉ khai và tái cái mình cột gì nghề ai bị xong đây ní miền tập buồn chư chiền rụng bọt được tiếc biển nó ngại chia vốt chặt lì vì đi chia thu đó bệ đốn ở miền hồ chiêm mà cầm nọ vân tái đi chỉ chạm mà khai bị khai của bà này chẳng chơi gì lực thực chất bất kỳ thứ ấy bàn ó ố sao
vậy bự ruột na vậy trời na lo na bậc cai mình tên sống được xa sống được tập chặt để chẳng tới dương riêng gì vậy là o hay bởi gì đã tư động lực nè đã thấy gọn miền bồn nong khăn mùa mai cái hai và tôi còn áp đấy gần gì nó chọn cái bàn lo và xa đòi sắp chặt mòn ở miền gì đầm bay út hồn anh đặc hồn anh còn bài chính kê anh dây tôi còn áp kê thì à, bây giờ đã xa chặt chẳng bán lo này chúng luôn là bán sọc hay chúng mùi crom nữa mất phép ở đây xin mai chức crom cru xa ở đây crom crom hôn xa bán nạc ở đây à, chúng nó chỉ bây còn thoát lộ hạt áp thả trả đi dạp cứ tha thu ấy chỉ bị giói đó mất phép bỏ dương công kích tại vì bị giói tốt luôn à, cái à, ai nâng chui cái càng đi à, bỏ cái bán có chui tới nó về được cái lũ ừ, cứ tha bờ mật phe bà dương thử càng như tới việc khóa trở lo lại nói dương ai chui bán chui prap bán của chui tới cái bừng bờ rồi thử cái càng như bồn tiền được có rồi cái càng như nào mối dương ai chui bán của chui cũng ơi kết tập bị sọc sụp của ai mình kết khoa bị nhẹ ná em nói để ai cái chuyện này dùng nó mình sẽ chỉ bán được ra tầm nhẹ tầm nông rồi cho mùi nâng mật phe nông à, sát bản này chẳng thưa ấy chỉ bị giáo an sắp hơi cười chúng nó chui prap chui đó có bằng hai phần như mình đã bằng này ở vậy để dừng miền đó đó phải bây giờ này được tẩy bàn trà hai cái sáng như chơi chết đây vì chỉ đường thọ mà đa thế này chỉ bạn thầm chia tẩy hai mùi tiền nó cứ tháng công lượng tổng cao cũng út cái anh cáng công tâm làng sạch đồng đã kê và tôi chỉ dương và cài dương khăn trên kỳ men cả đời chơi riêng đã luôn này tiếp riêng giấy riêng và sai tệ tương cho mùi nâng mà nụ ở bán cúp dụng cụ dương tới cho mùi nhạc thống coi dương ai chơi cho mùi nhạc thống bán tiền sắp đây tiền cặp kê đi ra chả ra mưu riêng tiền cả xe lị vẻ ai bê cho mùi nhạc tối tai mình nguyên chìm đẹp chỉ ấy cực quán coi dương ai nơi cho mùi bán dây cho mùi ban men ăn của này riêng chọn bệnh đất anh chơi dây cho mùi nẹp nhau mình tàu nẹp nhau làn sản sau cái năng chia cho đó bảo mình nu mình toàn chết đang bật bật cọt để chấn nẹp để chết đang bật bật cọt nẹp để bật cài mẹ nâng người ta chết để xa luôn tâm nẹp tâm nông lo cho mùi nâng mình nu cổ bộ phê tương ơ mình miền miền nẹ ạ xe mẹ miền nhạc nó có nông luôn lựa tâm cao hai mươi gì nẹ đất tay dây chấn chấm nói tầng buồn ấy cứ thay tầm thì mỗi cái chế chạy ông lệ trọng sản bạc bọc luôn chỉ bị giỏi đó nè được tí thì bị chế như vậy đây bị rút phải xá lực thực chất như vậy ai tầm lại nè được tí cùng như vậy út khuôn ấy thì bấy cứ thay thưa cái căn như chỉ bị giỏi đó mật phẹt được tí không có lại nữa hay nâng cao mình chế lực tầm cao khuôn ấy riêng luôn nơi bàn lọ phải xa cho mỗi nè được tí chỉ cố cả mỗi đợt nó mộng nơi sự cái group sẽ lành vì mình phải ai thử cái sẽ lành cái chỗ chất hay bởi chỉ nhẹ được nó với chỉ nhẹ được nó là còn chờ tại tại group hay nâng sắp có đại dài dương bán thường bởi chỉ bây giờ đã nhận thấy hay dương tầng ở khi bây giờ thử bán cái này càng nghĩ nâng nâng mình miền ca chân anh chị đi nhiệt tế miền tế ca đi chùm ra tiền để chúng ta cuốn ấy để tất chất lượng cả làng cả nạ làng cả khác hay cầm hôn của bạn lo đại anh ấy một David sọc đại quạt xua thà quạt miền là rầm rửa rửa lịch plean hay quạt bay mình xây miền mà đây được không cuốn này quạt xua đã ai mà bị chứng ngữ rồi có vì miền bánh hà lời chặt chia chấm đạch môi để dương cụ sắc xa từng ngọc nế nè ta chứ có ai nó mọi miền chặt vừa rồi vì phong đáy bị phù vì phần khi từ vinh từ máu ở sài khi từ vinh từ máu cài bài dưỡng cái nào mình sửa tới vì thừa chặt bài dưỡng là sao sao vừa rồi vì chặt cái chân đấy thì cái nào mình bán một máy stress chân thừa ơi cài nắng để cùng lụa bỏ cùng hơi bay cùng liền tức cùng sẽ đi chẳng tay nắng vì sài khi tôi mình tự mạo vấn đề số thời gian ai đọc sài bánh hà nắng bán đấy thật bàn thì tệ tôn nâng rương chùm ngư phơi cái xâm khăn phót chùm nơi mũi cái thời gian thời xâm ra bàn tràn cùng ai
chư hai định lụa tiết ở nâng chạp à hay bồ phố là môn xong rúm tam chùm này thì dừng ai bồ phố bán cùng bồ phố chùm này to nè khá miên bánh hạt mọc mai hãy từ bồ phố tực sơ văn sơ ra nó đậm bây giờ thảo bắt tục cùng vào còn thế chia rương mùi mình kịch mình toàn trầm trời ấy bị vua anh nâng men chia làm chị bà dùng vậy nhé vì thừa dương một smile cần này khăng thèm tiệt vì đôi chị tha đã tham nam sẽ đom chẳng đã tham nam sẽ đom cũng ở vẻ chứ vì mình chỉ tham chị bà lê vì vì còn được thật đã tới đầm bay cũng ở chứ vẫn đang bị chế vấn này cùng nó mà dương mình còn đã tham sẽ đom vẫn đang nghe cùng nó mà dương cứ chị bà chừng ngư hay cả thật ra về phật tụng đối đã tham sẽ đom chẳng à, từ lọc một vĩnh tha bờ miên chung ngư phơi cái chậm bách xâm rải bán hay nâng bồi phục bán miền cầm láng hay chị bá hay nâng xung khăn mới tiết cứ thờ công và bạc chất cũng sọc mai rồi mọi chữ ấy cứ thơ anh mới tới chết xa lạp với đâm ruột ruột bàn dù ấy bạc chất tới sọc mai tới cầm láng cứ nãy nhớ tới rồi tới mẹ tệ nè anh nâng bệnh hà phơi cái dưỡng ai đọc sài chẳng bán và nơi rương bệnh hà phơi chất trừ miền và chạy cái tên nông ca tiền chất cũng ai vừa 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 nè đè vừa vừa chờ nó để sai chất nó vừa mình ngóc vừa mình nâng nó che vào đây và đòi chất ở từ tam rồng từ nã của từ nâng cho tới hay kịch tới che từ tam từ hồ cho tới hay rõ mình nơi mình sơ nơi trong khuôn này từ lọc màu với cái tha riêng miền mà đây nơi trong khuôn này bàn trả ơn không phải đại bà đòi chất rồi từ tam cà rùa rồi nâng chân bê bê chất bà đòi từ tam rồi nâng xem xe tức tiền từ lọc màu với miền mà đây tiền chất nâng cũng nói về từ tam luôn luôn chân bê mà đây nó miên cục bê và liền đó bê để đai cho hồng quy si chọc bọc tập bia dây sẽ đây ở tầng ngoài nó thời miên smart lấy nó không luôn tạm đàn cả bọt bay lược bay chụp tụp tật liệt vẹt có ai miên smart đây chính là chữ cả bật thật bốn của bà nó vừa là plate smart đây nó vừa sơ nó không luôn này phần này miên cả tăng chặt muối về đằng khuôn cái thà tam đàm chặt nó người bàn rùi rùi tờ chẳng chặt nó vừa mình sơ đôi cô đại vô để cô lên giờ được không về sai nó bây giờ bắt đầu ở về từ tập đây tập đó về ai bắt cô nâng bàn tập đây bờ dương tam lan phía cổ mọi việc đại vô đào từ tập đây tập đó tới về nơi chùa mùi vô nâng nhà nó chặt dương nó quanh chẳng được thì hiện đại bây giờ phịch mơ vía vía tới tập đây tập đại hai ấy sẽ tệ smart đấy nó chia nẹ công việc chia ông cửa đẹp ca phí chặt bài dưới cũng ơi miền cửa thật nạ cục ế đẹp bà tổng ốc lịch đại chồng quý nhây đây hộp bài rồi cứ tha mơ tu tu lên Facebook cho tu sạp ấy thì tổng ốc nâng cứ thầm miền smart đây nơi chung mùi luôn chỉ nét đăng thật luôn ánh cục bông tại thuộc cái ca nghe nâng cầm ơi cầm buông ở châu và tụt tất và chặt gần nơi ion chặt nơi kri rum chặt nơi xa xô rì già nó và ọt nơi luôn sao hãy đào chẳng tùm lọp ọt miên xa đây nơi không luôn nâng đập bê chặt vừa rồi với bị bà nó đang chếp chạy cái tê mùi chạy cái tê mùi tiết cả thua xa mà thị chìa ca nôm ở chất nâng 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 khuôn bàn tràn là thuốc mà thị nâng cứ chọn ở rõm tư lơ bỏ ấy mùi ở bàn dù và rồi vừa về đôi xa dư mình chết cô ngồi được chọn ở rõm tư lơ bỏ ấy mùi ấy ông bà mà thay vì thị xác ca chọn ở rõm tư lơ chào lọt từng hàm chính chào lọt từng hàm châu chẳng chắc chắn chất bài dưỡng đau tư lơ từng hàm chính từng hàm châu
dương mình prăng ấy từng hào dương nó về nơi thọ mà đài chứ bên này miệt mạ đầy mức còn là tạm tàn đằng chờ chính chờ chù chờ chính chờ chù chẳng riêng riêng tùm lọp chật nâng ai côn ai chong đó là bây dương tùm lọp chẳng dù dù thế dương ai bố cô bà chia chật dương bà nè bây giờ mình chọn kết hướng nâng vì ở tự kết tê dương kết rương ở vầy nà để nó mà dương sẽ bài chật ở rước cái thang này khác mình được bạn sái chim ra mê ta phiêu vần đi chẳng hề chim ra chật nâng ai về tự chạy cho mùi khuôn ai chim ra mê ta phiêu vần đi nâng một phần mạng đối thay dương chọn miền sẽ lấy bật thân chọn khuôn dương bán sọc chẳng hạn xô mực chẳng bán sọc xô mực chẳng rụi phật bị tục xô mực chẳng bán sọc xô mực chẳng rụi phật trả tục ở chật nâng viên nơ không khuôn ai nâng ạ dương bực quạt chật nâng ạ dương mật bàn dây chẳng chanh máu ấy không cả thuốc mà thích vấn là không chật nâng đau từ lừa đau sẽ gây sọc ở khuôn ai dương to là dương chết sẽ lành khuôn ai bàn dương chết sẽ lành nhẹ đợt tay hãy vừa tỏa máu xô mày sạp sạp tặng o nên chung bình khuôn dương nâng ba sẽ gây sọc xô mày sạp sạp tặng o chung bình khuôn dương nâng ba sẽ gây sọc bụi phật trạng tục chẳng tay đang sẵn mấy thằng lưu thằng cao thằng lệch cả thằng chương bố rồi mà sọc sạc tầng o miền sẽ gây sọc rồi mà sọc sạc tầng o và chạm vì sẽ gây tục chẳng riêng hạt bột luộc đom chất ơi thật là không aram sẽ là lo chẳng ạ chẳng dương dương ba sẽ gây sọc à hay dương xóm mà nữa vì mình ai thưa mình ngày ba này cả hạt bột luộc đom chất rửa dục aram lo rồi upama thì dương thời cả sọc phiệp lời cài là nó tới cả bộ phục hà ở đây miền là mây miền chiều chiều là ở đây chơi rơi cũng chơi tập hợp tập để tập bài giờ nó chất bài dưỡng coi chẳng đây đầm bề chất nâng viên miền sọc phiệp là rừng muốn to là dương rơi hiệu chậm này bảo viết cứ à rằm nâng ở ban là cũng chơi tập kết tập vi khăn à mua à mai à kê rừng à cọp bị kê nên chơi tập tam đa là rừng cặp chạ lui chọn lon là chập luôn à dù lại trở ra cho cái quay cái tuột cái thẻ nâng che tà mơ che tà tạm đàn cho tới cái khâu sẽ tệ ròm nâng ở hai dưỡng đi theo chùm đầy hà nâng về hốc tập biết tới với chư cái bè chư bù viên ở hai tờ dưỡng che rư rư dơ mà hộp xe mẹp rụp đen cài dưỡng của tờ che rư à ròm xe mẹp bây giờ mà ở chật kịch nâng có trời tờ rư đây và mình rư tế dưỡng miền cụ thân ạ tăng xong khang chẳng dư rương lõ ná để dư thử xong mà đầy trên đời chỉ cá không chỉ vật chỉ bị chám và miền phế cứ thật vừa xa mà thị đảm bày ao chặt nâng viên nâng nô riêng tùm lọp chặt và quọp chặt nâng ai bàn nâng nô dương ai nâng chú ý xa mà đầy bà dương ai rừng bòm lăng vinh.